Er Rúnar kominn aftur til móts við íslenska landsliði? Hvernig var að mættur aftur til Íslands í höfuðborgina á Laugardalsvöllin? Æ, geggja. Laugardalsvöllin alltaf svona. Má alveg fara að breyta honum. Þið takið þetta til eitthvað sem þurfið en hérna... Nei, það alltaf geggja að koma til Íslands. Geggja að hitta fjölskyldina og vini og bara gaman að hitta strákan í liðin og byrja að æfa saman. Förum, þú veist, bara fyrst í tímabili í Tyrklandi, bara hvernig svona metur það núna þegar það búið? Bara flott, ég átti gott tímabil, spilaði leiki og spilaði vel. Bjuggumst kannski við meira sem lið en það bara gerist það að lið kannski smelli ekki, er ekki rétt samsett endilega, vantaði svona upp á nokkuð störu í okkur til þess að geta átt bara mjög gott tímabil en það endaði fínt, þannig að bara mjög ánægð með þetta yfir heildina. Svo komið, svona nefndir áður þetta og svona svolítið kannski öðru sem menning og svona en þú eru upplegað svona skemmtileg svona reynsla eftir á. Já, bara þvílík forréttindi að fá það að prófa þetta. Þannig að, þú veist, það fór ekki niður fyrir 20 gráður meðan ég varð þarna. Allt öðru þessi kúltúr, allt öðru þessi menning, gott fólk og matur. Eins og segja, þetta bara forréttindi að prófa þetta. En auðvitað voru moment líka sem voru erfið og þú veist, koma þrír þjálfari í heildina, þrjú þjálfara teimi og voru moment og kaflar sem voru erfiðir en svona yfir heildina var það bara mjög gott. Hvernig er að koma aftur í íslenska veðri eftir að hafa verið í svona góðu veðri í Tyrklandi? Það er bara gott, finnst mér. Mjög gott að fá bara svona smá festloft, sjávaloft. Mætti vera hlýra en við stjórnum því ekki. Þetta láni hjá Arsenal, ertu búin að vera í einhverju bandi við menn hjá Arsenal, hvernig framhaldið verður? Já, ég alveg búin að því og ég svona, ég hef ákveðna hugmynd um hvernig þetta verður en ég held ég fá ekki nein svona lokasvör fyrir en eftir landsleikin í fyrsta lagi og það geti alveg dregist eitthvað fram í júli, ágúst, vonandi fæ ég svör sem fyrst en þessi ég bara einbeita maður þessum landsleikin fyrst, spila vel hér vonandi og fer svo í frí og svo bara sjá hvað gerist. Tímabili í Arsenal, varstu búin að fylgjast vel með því, hvernig það fór? Já, ég bara horfði á flest alla leiki og fylgdist mjög vel með og bara eftir á að hyggja leiðilegt að ná ekki að klára þetta en ég held að fyrirfram hefði menn alltaf tekið annarsæti og meistardeildarsæti eftir einhverja margar ára fjarveru þannig að bara mjög gott og vonandi hægt að byggja og nota bara og halda áfram að stækka liðið og velgengna. Aron Ramsdale kom hann inn, hann átti kannski svona tímabil sem hann fær ekki nægilega mikið kredit fyrir, hann átti mjög gott tímabil. Já, hann átti mjög gott tímabil og bara hrikulega góð markmaður, góð karakter. Kemur eiginlega ekki óvart að hann hafa átt þetta gott tímabil, hann alltaf fekk að æfa með þeim hennar allt undirbúningstímabilið þá til í ferð Tyrkland sem maður sá það alveg hvers hann er megnugur. Átti náttúrulega gott fyrsta tímabil líka og svona gott hjá honum að geta byggt honum þetta og sýnt bara að hann sé þetta öflug markmaður, þetta var ekki bara eitthvað hefni fyrst tímabilans. Þannig að ég býst bara við því sama á komandi árum. Er eitthvað svona fyrir sumari sem þú ert að vonast svona sjálfur eftir persónulega? Ert þú að vonast eftir því að vera áfram hjá Arsenal eða ertu með eitthvað svona hugmyndir það? Já, ég alveg með mínar hugmyndir það en ég ætla ekkert að vera að ræða það eitthvað opinberlega bara milli mín og félagsins, eða mín og fjölskyldunar og félagsins. Núna er að landsliðsverkefni tveir mikilvægir leikir og þjálfarabreytingar og hvað þetta er tekin við, hvernig svona líst þér á að vinna með honum? Mjög vel, hann bara kemur vel fyrir, skilar sínum hugmyndum vel til okkar, náttúrulega mikilvægt fyrir landsliðsþjálfara sérstaklega sem hafa stuttan tíma til að undirbúa leiki, kannski öðru eins og núna en vanlega hefur kannski 3-4-5 æfingar og þá er mikilvægt að allar upplýsingar sem við fáum skilir sér vel til okkar og bara já, kemur mjög vel fyrir ánægð með allt sem við höfum séð hingað til. Það voru ekki svona sögur að pappi þinn myndi kannski taka við þessu, varstu eitthvað farin að hugsa það, hvernig það myndi vera? Já, auðvitað hugsaði alveg út í það en ég held að það veri rétt hjá KSÍ ráða erlenda þjálfara, ég held að það sé alveg rétt að einstakling sem kemur inn með null tengsl inn í hópinn, ég held að það sé bara betra fyrir alla og ég held að það hefði ekkit verið auðvelt hvorki verið mig nýja fyrir pappa að vera landsliðsþjálfari þegar ég er í liðinu, þú veist, ef það gerist hérna þá bara dílu við það og hérna
En í dag er það eitthvað sem ég þarf ekki að spá í, þannig að bara vonaði fá eitthvað um tækifæri til þessi í framtíðin að vinna saman, hvort að vera með landsliði og félagsliðin, en sem ég held að samt fyrir landsliði sé betra með erlenda þjálfara. Á þessum tímapunkti þarf að segja? Já, á þessum tímapunkti. Þessi tveir svona mikilvægir leikir framöndan Slóvakíu og Portugal, ertu spenntur fyrir þessu verkefni? Ég mjög spenntur, já. Gríðarlega mikilvægir leikir framöndan Slóvakíu. Bara sennilega mikilvægast leikurinn í undankeppninni. Var mjög sterkt að ná í þá úrslit sem við viljum ná í, bara til að halda okkur inn í baráttunni um að komast á lokamóti. Þú er náttúrulega búin að vera svona aðalmarkmaðurinn í undankeppninni hingað til, ertu vongaður að halda sætinu? Já, já, ég er það, en samkvæmst að spila að vera bekknum á mínu undirbúðum alveg eins. Þannig að það breytir ekkert öllu hvort ég byrji eða ekki. Ég er að fara undirbúðum nákvæmlega eins og er að fara að spila, æfa alveg eins. Takk fyrir þetta, Rúnar Gangur.